Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yuzhirahu ala dini kullihi wa la karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Kita masuk ke ta'rif rawi hadisnya, tapi katanya di sini taqaddamat tarjamatuhu fil haditsis salisi wal ishrina. Sudah terdahulu tentang pengenalan hadis rawi hadis ini di hadis ke-23. 23 itu adalah tentang sahabat Anas bin Malik. Jadi sahabat Anas bin Malik bin Anas. Jadi ngaran incu sarua jeung ngaran aki. Itu sahabat yang terkenal dengan doa keberkahan dari Rasulullah SAW. Doanya itu ketika Ummu Salamah membawa Anas dalam keadaan masih kecil, dia berdoa, Allahumma aksir asadahu. Ya Allah, banyakkanlah orang-orang yang hasud kepada anak ini. Apa warna ya? Ya Allah, jadi ya Allah, semoga banyak orang yang hasud kepada anak ini. Saya awan namun aya ngadoakeun gitu. Semoga banyak yang hasud. Semoga banyak orang yang hasud kepada anak ini. Ya mah tetap bisa tergantung. Saya awan doa Rasul gitu. Doa Rasul saya berarti nama saya nata. Hasud kamu kebaikan. Berarti orang itu tidak mungkin orang yang akan iri kecuali karena punya kelebihan atas orang lain. Nah ternyata Anas itu banyak harta dan juga banyak keturunannya dan umurnya juga panjang. Meninggal tahun ke-93 Hijriah, kemudian di umur 103. Jadi termasuk panjang kan umat Rasul itu 60-70 tahun menggawe etang kirangna masing-masing sabrade. Nah itu 103 tahun panjang dan anak cucunya itu sekitar 100 orang lebih. Di anak dan cucunya itu 100 orang lebih. Ini berkah doa Rasulullah SAW. Sebenarnya tadi terangkan. Kalau tidak selama lebih dari satu isi. Nah, sekarang kita baru masuk ke syarah adabinya ya. Syarhul adabiyu. Ma'adhamul islami dinullahil khalidi. Nah, artinya namun aya alipan khalid, namun tak aya khaldi, masdar. Ma'adhamul islami dinillahil khalidi. Alangkah agungnya Islam sebagai agama Allah yang kekal, wasar'ihi daimi dan syariatnya yang tetap, ila yaumiddin sampai hari kiamat. Jadi mau dirubah, mau aya amandemen deh. Yauma akmaltu lakum dinakum, sudah disempurnakan. Dan diantara kemujizatan Al-Quran itu sifatnya itu adalah pada kaidah-kaidah yang sifatnya itu lebih umum atau mutlak, tidak seperti Injil yang terperinci. Karena kalau terperinci itu justru akan timbul kebosanan. Tapi kalau sifatnya itu kaidah-kaidah yang umum, nah itu akan selalu berkembang di antara kemujizatan Al-Quran itu. Innahu sapinatun najati. Sungguhnya Al-Quran itu adalah perahu yang menyelamatkan. Nah, jadi ini siarah ya, seperti perahu yang menyelamatkan. Berarti nu teu naik ka Islam mah dikelelep gitu. Man raqibaha naja, siapa yang mengendarainya, menaiki perahu tersebut, dia akan selamat. Wa man tarakaha goroko, siapa yang meninggalkannya, goroko, ia pasti akan tenggelam.
wala sa'adata lil insaniyati, dan tidak akan ada kebahagiaan bagi manusia illa kecuali bitatbiqi manhajil islami, kecuali menerapkan metode Islam, alladzi anjalahullahu, yang telah Allah turunkan, liyakuna munqadan lil basyariyati, supaya menjadi penolong untuk manusia. Wa qaidan, qaid itu dengan hamzah, qaid penuntun dari kalimat qoda. Kalau dengan ain qaid, nah atasnya qaid mati. Eta mah bahasa urang, qaid mati mah. Dalam bahasa Arab qaid itu duduk ya, dari kalimat qada, qaid. Dalam bangku makadun tuh. Ada dalam Al-Qur'an wa qawaidi minan nisa'i, dan yang qaid kan jamaah. Yang qaid dari perempuan, maksudnya bukan yang mati, yang sudah duduk teh dina artosan henteu dangdan deui. Tas monopos maksudna teh nya teu dangdan deui, teu neangan deui, teu kucap kicuk deui. Nah, perempuan yang sudah monopos, yang sudah tidak ada lagi keinginan untuk ke laki-laki, itu diberi rukhsah untuk tidak menutup rambutnya, gitu, untuk rambutnya itu diberi rukhsah. Tapi nya sininina geus embungeun, ai lalakina mah bisi di dieu aya nu hayangeun. Nya nini tos teh hayang, kumaha lamun itu hayang ka nini. Nah, maka lebih baik menjaga kehormatan. Nah, itu disebut qaid, yang sudah duduk. Qaidun. Hah? Duduk. Mohon eta isti'arah. Sudah duduk gitu. Jadi bahasa bahwa perempuan sebut sedang dan deui, geus teu hayang deui ka perempuan, ka laki-laki. Maksudnya kalimat Julus. Oh, jalasa. Jalasa mah bi umum biasana. Kalau qa'ada mah biasana ala maq'ad, bangku. Kalau jalasa biasanya bi umum karena kursi, karena maq'ad, kalimat qa'ada. Itu disebutkan alladzi anjalallahu liyakuna munqadan lil basyariyati wa qaidan lahum ila jannati, dan menuntun mereka kepada surga al-khuldi yang kekal, wan naimi, dan penuh kenikmatan. Jadi kan urang teh boga tujuan. Boga tujuan teh urang teu apal ka mana tujuanana, supaya salamet jeung nepi kudu kumaha? Tujuan tos aya. Tapi urang teu apal ka mana? Tujuan tos aya. Teu apal ka mana jalanna? Berarti can boga tujuan asal. Moga. Rek ka mana? Rek ka Dago. Ka Lombok. Apal teh Dago teh? Apa senanya? Berarti butuh usaha. Butuh panduan. Panduan itu bisa orang, bisa jalan teh Google Map, atau bisa guide. Bisa guide, itu kan yang menuntun kita kepada tujuan kita. Nah, orang yang punya tujuan tapi teu boga panduan, nyasar wae ejeung nyasar gitu. Nyasar beak waktu, beak tempat, ejeung lamun misalna nepi oge bisa jadi salah jalan. Gitu. Nyasar heula, mending lamun balik deui nyasar teh. Lamun teu kumaha? Hanya kita berdoa ihdinas siratal, harus meminta teh ditunjukkan jalanan nu lempeng. Ulah belok heula ka mana? Belok heula nyobaan minuman keras. Belok heula bisa teh nyobaan kapir. Ulah tah cing istiqomah, cing lempeng. Belok heula eureun ngaji teh, ulah tah. Eta nu dipenta teh keistiqomahan di dalam hidayah. Lain geus menta hidayah kan hidayah mah geus beunang urang teh geus apal. Geus di jalan lurus. Ngan bisi sumbang simpang heula. Nah, kemudian waqad ba'asallahu Muhammadan, dan Allah telah mengutus Nabi Muhammad itu hadian sebagai penunjuk
mursidan pembimbing ila hadadinil qawimi kepada agama ini yang lurus. Faballagha risalata maka Nabi menyampaikan risalahnya kerasulannya. Wa adal amanata dan menyampaikan atau menunaikan amanahnya sampai tidak ada yang disembunyikan oleh Nabi sedikit pun. Karena kalau disembunyikan Allah sudah mengancam la taqawwala alaina ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin summa laqata'na minhul watin. Diancam. Kalau Muhammad menyembunyikan satu ucapan dari kami, pasti kami akan pegang dia dengan tangan kami, kemudian akan kami pegang dan putuskan urat lehernya. Diancam Nabi Muhammad lagi. Jadi sampai disebutkan dijamin mayantiku anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Tidak ada yang diomongkan oleh Nabi Muhammad itu dari hawa nafsu kecuali wahyu yang telah diberikan kepada dia. Makanya sangat tidak layak kalau misalnya menyebutkan ini lebih baik. Padahal Nabi teh nyontokeun bidah eta teh sarua jeung nganggap Nabi menyembunyikan sesuatu yang baik. Kalau faktor pendorongnya ada, baheula Nabi teh bisa ngelakukan eta tapi teu dilakukeun naha da parentahna. Beda lamun misalnya teh faktor pendorongna tidak ada. Nah, itu mah bisa jadi maslahat musalah. Jika ieu make mic supaya tarik nya itu terjadi bid'ah karena faktor pendorongnya tidak ada. Beda ujung sholat misalnya teh subuh 3 rakaat, faktor pendorongnya kan ada dan bisa, tapi kunaon teu ditambahan. Da parentahna aya, da aibik, ke motor, ke mobil. Nah, itu mah tidak ada faktor pendorongnya. Itu yang membedakannya. Lanjut banyak. Kemudian wana sohal ummata dan menasihati umatnya. Fajazahullahu khairan anil islami wa muslimin. Maka Allah membalasnya dengan kebaikan dari orang Islam dan juga kaum muslimin. Al Islamu asbahu ma yakunu bi madrasati tarbawiyati. Islam itu lebih menyerupai sebuah madrasah, sebuah pendidikan yang mendidik tatanawwa'u manahaji hadirasiyati yang bermacam-macam metode pendidikannya, pembelajarannya. Wa tahtalifu asalibuha dan juga berbeda-beda gaya bahasanya, gayanya at-ta'limiyati dalam mengajarnya. Walakinnaha kulluha fi sabili is'adil insani, tapi semuanya pada jalan untuk membahagiakan manusia. Wa ikhrajihi minadz-dzulumati jahli dan mengeluarkannya dari kegelapan kebodohan ila nuril ilmi wal irfan kepada cahaya ilmu dan juga pengetahuan. Jadi Islam metodenya beda, banyak gitu, tidak terpaku. Jika Nabi nalika ke Arab gunung tadi, nah gitu sopan. Tapi lamun misalnya ke orang-orang yang sudah mengetahui, itu lebih keras. Kadang juga memberikan peringatan. Kemudian mengajarkan ilmu, ada yang nanya kena saeutik, dijawabna loba. Kemudian lamun eukeun nerangkeun kieu terus aya nu nanya teu dijawab ku Nabi teh. Engke da aya waktuna keur nanya. Nah, itu kemudian memberikan waktu untuk perempuan kapan hari apa, laki-laki hari apa yang khusus. Nah, itu adalah metode penyampaian Islam. Nah, itu. Semuanya bermuara pada untuk kebahagiaan manusia. Hada ini huwa dia A'rabiyun, seorang Arab gunung, yakdumu ala Rasulillahi alaihi salam, yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'daan balaghahu amrul Islam, setelah sampai kepadanya tentang urusan Islam. Jadi jami teh ti lembur. Terus we aya sahabat Nabi anu nyaritakeun tentang agama Islam, tah penasaran. Hayang panggih sorangan, kumaha Nabi teh siga kumaha, bener teu tah gitu. Jadi kudu dijugjug
mun aya anu hade teh. Wa wasalahu ba'du akhbarihi, dan telah sampai kepadanya sebagian kabar-kabar tentang Nabi, wa takalifihi, dan juga kewajiban-kewajibannya, wa ahwalihi, dan keadaan-keadaan Nabi. Ya'ti ala jamalin, dia itu datang menunggangi unta. Yarkubuhu, yang unta tersebut dia kendarai, sa'ilan, untuk bertanya, muta'alliman, untuk belajar. Yuridu tariqal hidayati, dia menginginkan jalan petunjuk, wasabilan najati, dan juga jalan keselamatan. Jadi jauh di jugjug anggang di tiang teh bener hayang nyaho, hayang salamet, hayang menang hidayah gitu. Menang hidayah. Tah ayeuna hayang menang naon ayeuna? Ngiri ngaos hayang menang naon? Yang menang ilmu. Menang ilmu kanggo naon? Kanggo diamalkeun. Amalkeun jadi petunjuk kanggo urang nepikeun ka apa? Tah berarti kada diemut naon tah anu tiasa diamalkeun tina nu nembe diterangkeun. Oh siga tadi lamun orang Arab gunung teh mah nepikeun ka semangat nyiar ilmu, padahal ti lembur ka dieu kitu ka kota. Urang mah nu di kota teu kudu ka lembur, kadang di hoream. Nah gitu. Tapi memang gitu terkadang jalma teh anu jauh bener-bener semangat di jugjug. Jadi masalah nama lain jauh deket 5.000 atau naik bus. Masalah nama lain jauh deket tapi aya niat teu, aya kahayang teu, aya tujuan. Terus sok aya unaon nepikeun ka jami nepi ka teu semangat. Tah, siga nama tujuanana eueuh. Dalam mun boga tujuan mah semangat wae geura sok. Capek boleh berhenti, lelah boleh istirahat, tapi harus berjalan lagi selama punya tujuan. Ya, punya tujuan. Nah, kemudian watimma rahimakumullah. Nah, kemudian dia itu yadhulu wa yadhulu ala Rasulillahi alaihi salamu ba'daan aqala yaqulu. Setelah dia itu mengikat jamalahu untanya itu bifana masjidi, di salah satu tiang masjid. Suma yukbalu, kemudian dia itu menghadap akbala yukbalu, menghadap yas'alu sahabata, menanya kepada para sahabat, ayyukum Muhammadun, yang mana di antara kalian Muhammad. Itu datangnya. Nah, dia da lembur maklumnya teu nanyakeun mana rasul teh, mana nabi teh, mana pemimpin teh, henteu. Langsung we nanya, ayyukum Muhammadun. Saha Muhammad teh? Lam yakun Rasulullahi yatamayyazu an ashabihi fi majlisin. Rasul itu tidak membeda-bedakan dirinya dari para sahabat dalam majlis. Jadi Rasul mah teu dugikeun ka make singgasana atawa di kursi anu mahal, henteu. Rasul mah duduk bersama dengan para sahabat, duduk sama rendah, tinggi, duduk sama rendah, berdiri, sama tinggi. Jadi Nabi mah kitu, teu ngabeda-bedakeun, teu hayong dipuji. Nah kemudian mana tadi teh? Aumalbasin, demikian pula dari pakaian. Sok lamun misalnya ya neangan raja terus ke ngarumpul, kan orang te apal oge bisa nebaknya mana rajana tina naon. Nah, pakaian ya, presiden ngumpul ngariung bisa katawis mana nu presiden teh tina pakaian, tina lencana nya. Polisi kabehana polisi, panglimana nu mana? Anu paling loba bintangna. Nah, itu bisa dibedakan. Nabi mah henteu. Sarua siga para sahabat. Jadi nu terkenal teh mantapna Rasul.
mantak naroskeun. Lamun misalnya beda masih kan bisa nebak langsung anjeun Muhammad lain sabab beda cenah tina ieu ya ku sarua. Nah jadi jami ta bener tidak dibedakan Nabi ku tawadu. Au hayatin atau dalam bentuk kama yaf'alu muluku wal uzama'u sebagaimana yang dilakukan oleh para raja-raja dan juga para pembesar-pembesar. Bahkan min hulkihi at-tawadu, bahkan di antara akhlaknya itu adalah tawadu. Tawadu itu rendah hati, rendah diri. Oh, rendah hati. Hatinya yajlisu alal ardi, beliau duduk di tanah. Bayangkeunnya pemimpin Rasul Nabi duduk di tanah, wa yuhadisu ashabahu kawahidin minhum, dan berbicara dengan para sahabatnya seperti mereka, tidak ada perbedaan. Wa yaqulu fi ba'dil ahyani ma'ahum, dan kadang-kadang juga makan bersama para sahabat. Jadi babarengan bala kecerakan ngaliwat itu teu dipisahkeun, teu sugan di hoyong diutamikeun. Wa ka'annahu insanun adiyun, seolah-olah dia itu orang biasa. La yuhibbu sukhrata, dia tidak menyukai ketenaran. Wa hubbad duhuro, dan tidak ingin terlihat, upload status jangan banyak like itunya aya terkenal ngomong enggak gitu, tapi lamun misalnya hayang katingali temenan. Nah kemudian watimar makumullah palam yakunil gharibu qadimu, maka tidaklah seperti yang asing pada hari ini. Jadi nu kitu teh geus langka gitu. Selangka tingkat RT RW ge sok hayang we dibedakeunnya. Komo ieu tingkat wali kota, gubernur. Itu tos langka teh karena pengikut mah ya nu ngajukeunna. Bisa jadi betul. Nah, tapi teu dicarek. Aya Nabi makan aya sahabat nu kitu ge anu mengagung-agungkan Nabi tapi dicarek ku Nabi gitu. Nah kemudian yufarriqu bainar rasuli wa sahabati, yang memisahkan antara sahabat dengan Rasul. Bahkan urang mah terkadang bentuk takrimannya itu berlebihan sampai menganggap Nabi itu dibedakan. Contoh misalnya dina syahadat tasahud nuju salat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammad. Nah, ini tambahan make sayyidina teh untuk menghormati. Padahal Nabi mah teu ngajarkeun kitu. Atawa ku urang bahasa urang mah shalawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada ama ente kitu. Komo lamun apa mah kenapa ada nabi besar dan nabi kecil? Kan nabi besar itu dipakainya itu oleh orang-orang Bani Israel. Karena biasanya kalau ada nabi itu yang diutus suka ada nabi pengiringnya. Sehingga Nabi Musa jeung Nabi Musa jeung saha? Hah? Nabi Musa teh jeung ngebantu naon? Mohon nu ngabantu Nabi Musa? Daud Harun. Nabi Harun. Nah, Nabi Musa nabi besarnya, Nabi Harun itu nabi kecilnya. Sika Nabi Ibrahim, Nabi Ismail gitu. Eta mah putra, eta mah sanes Bani Israil. Sanes Bani Israil eta mah. Eta mah yeuna penghuluna. Ieu mah di Bani Israil gitu. Nah, aya lamun Nabi Muhammad disebut nabi besar, nabi kecilnya saha? Itu ternyata itu strategi bahwa ada yang mengaku-ngaku nabi yang bernama Ahmad Qadian di golongan Ahmadiyah terang teh. Itu ingin disebut sebagai nabi kecil. Orang minta apa mah gitu. Mata kade ulah karena latah ingin menghormati padahal mah itu menyalahi. Tak nu paling selamat mah mengikuti tadi sunnah Rasul, itu jalan keselamatan.
Da Rasul ge lain teu apaleun nyebutkeun Sayyidina teh nya. Aya maksudna Nabi langsung ditegur aya nu nyarios Sayyidina gitu. Henteu, ieu mah dina contona menyebutkan Allahumma sholli ala Muhammadin, tidak memakai Sayyidina. Nabi ge teu apal sanes teu apaleun Sayyidina, tapi itu tidak digunakan. Berarti itu mah lafaz ibadah. Ya, karena ada yang berpendapat katanya umpami dina ibadah atau umpami di luar ibadah. Nah, di luar ibadah mah ada tongwaka mah karena Nabi Muhammad itu kan kebiasaan orang Arab. Sayyidina terus juga orang tuan ya, tina Sayyidina terus itu. Berarti sebetulnya mah di luar ibadah boleh. Boleh. Kecuali kalau umpami dina salat atau mana. Ya, boleh. Karena di dalam sholat lafaz ibadah. Mananya tadi oh iya litawaduihi karena ketawaduannya wa bu'dihi dan juga jauhnya an mazahiril uzmati dari ingin terlihat keagungan wa kibriyai dan juga kebesaran payudturru an yas'ala anhu maka dia merasa berat untuk bertanya padanya. Jadi lamun misalnya kita mah berat orang teh nanya teh asa-asa karena segan katanya. Nah Nabi mah teh gitu justru jadi disaruakeun supaya orang itu bertanya itu teu asa-asa tidak segan. Nah kemudian kama fa'ala hada a'rabiyyu hina duhulihi sebagaimana dikerjakan oleh orang Arab ini ketika masuk ke dalam masjid mendatangi Nabi. Walam yakun hada a'rabiyyu ya'rifu usluba muhatibati uzama'i. Dan orang Arab ini tidak mengetahui gaya-gaya atau cara-cara untuk berbicara dengan pembesar, penguasa. Wala yutkinu turuqa masani'ati fi hadisi dan dia juga tidak menguasai masani itu tata cara fil hadisi dalam berbicara. Itu apalah ieu tata karamana kumaha nanyakeun langsung ayo ku Muhammadun gitu. Terus juga urang mah hapunten nu sim kuring dipika hormat. Sim kuring bade tumaros tah kitu orang jebrel we apa orang Arab gunung mah kitu. Nah, kemudian wala ya'rifu nidoma burtuqolati protokoler bahasa Inggris dika Arabkeun dan dia tidak mengetahui protokoler kan orang soal protokolernya lamun dek bertemu dengan presiden teh protokoler heula ieu kudu ka saheula ka mana heula terus lamun presiden dek datang aya protokolerna heula nyiapkeun tempatna di mana keamanan sebagainya tah teu kitu Nabi mah gitu teu kitu Nabi mah alati istahdasaha nasuk yang biasa dilakukan oleh orang-orang. Di annahu rajulun asya ala fitrati karena Nabi itu adalah laki-laki yang hidup pada fitrahnya. Nah, fitrah manusia mah kitu itu. Teu kudu digegedekeun, teu kudu diagung-agungkeun, lamun digedekeun nya diagung-agungkeun, ke bakal timbul kesombongan. Padahal kan jelas iblis itu dikeluarkan karena sombong. Termasuk yang menyombong-nyombongkan dirinya. Gitu. Bahwa ala sadajatihi dia itu berada dalam kesederhanaannya wa bisa totihi dan juga pada karpetnya yas'alu kemudian orang Arab gunung itu bertanya ayyukum Muhammadun siapa di antara kalian Muhammad wala yaqulu dan orang Arab itu juga tidak bertanya ayyukumul malikul azimul ladzi yud'an nubuwata warisalata siapakah di antara kalian raja yang agung yang mengaku bahwa dia itu nabi dan juga rasul orang Arab mah teh kitu polos we gitu au ayyukum rasulullah atawa tenanya siapa di antara kalian Rasulullah nanya we langsung sabab aya infona aya jelema ngaranna Muhammad ngaku nabi udah mana cenah Muhammad teh gitu ditanyakeun. Wah kemudian juga wahuna dan di sana yusiru lahu sahabatu
Para sahabat mengisyaratkan payakuluna, dan mereka berkata, "Tah para sahabat oge teu baper." Terus sugan manya misalnya teh, "Itu kan Nabi temenang kitu." Kahiji karena Nabi tidak mengajarkan para sahabat untuk seperti itu. Yang kedua, para sahabat juga paham yung orang Arab bunung gitu. Dengartieun tata carana kumaha. Payakuluna, maka mereka berkata, "Hada rajulul abyadul muttaqiu." Ini lelaki yang putih dan sedang bersandar. Wala yajiduna ala dalika bidzikril aqabil fahmati. Sahabat oge henteu nyebut-nyebutkeun laqab jeung gelar-gelar Nabi Muhammad henteu. Geus we tunjukkeun ieu tah lalaki ieu. Nu bodas anu bersandar mangan ukur ciri tinu sejen. Tuh disebutkeun ieu tah nabi urang, ieu rasul urang, ieu pamimpin urang anu kacidang anta kitu. Sahabat oge sarua. Nah, kemudian alati tuhla'a adatun ala kubaroi wal uzamai, yang itu dilepaskan dari kebiasaan kepada para pembesar-pembesar dan penguasa. Li'annahum ya'lamuna karahiyatahu laha alaihi salatu wassalamu. Karena mereka para sahabat tahu Nabi itu tidak menyukai namun dikitu-kitu. Kan tadi kan jaka nah dengan ayatnya eta teu nyarek da resep main lagi dikitu-kitukeun teh. Diagul-agul, dieluk-elukan teh. Wahakada dan ini sa'nun nafsil adimatil abiyati. Ini adalah keadaan jiwa adimati yang maha besar, abiyati yang kebiasaan dari bapak kita. Wa yunadihil a'rabiyu, dan memanggilnya orang Arab itu ibna Abdul Muttalib, anak Abdul Muttalib. Palam yagdob, henteu ngambok deh nami teh. Indah bener atuh anak Abdul Muttalib. Ngambok mah lamun disebut anak batur. Nah, palam yagdob bir rasul wala ya'basa fi wajhihi. Maka Rasul tidak marah dan juga tidak bermuka masam di wajahna. Cicing we lempeng teu bendu. Kan beda sok lamun tos janten misalna teh bupati. Pak Bupati. Oh, kan ngono. Mun disebutkeun ngaranna teh men. Oh, bupati atuh ayeuna mah. Ini mah ngambek katanya. Terus jadi RT, terus jadi RW, terus jadi ustad. Tad. Oh, sebutkeun ngaran Ustad Untung. Untung. Nah, henteu teh kitu Nabi mah. Nah, tapi lamun ayana nyebut kitu kusabab ngahormat tong dicarek oge gitu. Silakan. Mudah-mudahan jadi pendorong bagi kita. Bayaqululahu, bahkan Nabi itu menjawab sederhana, qad ajabtuka, aku telah menjawabmu. Sal ma turidu, yaitu silakan tanyakan apa yang kamu inginkan. Pak ana hadirun ujibu su'alaka, maka aku di sini hadir akan menjawab pertanyaanmu. Wala arfadu maqalaka, dan tidak akan menceraikan ucapanmu. Fayaqulu lahul a'rabiyyu, maka berkatalah orang Arab itu bifitratihil baduwiyati, dengan fitrah kebaduiannya, kepolosan orang lembur lah nanya gitu. Sa'iluka pamusyaddidun alaika, aku akan bertanya kepadamu tapi mungkin pertanyaan ini memberatkanmu. Fayajibuhur raufur rahim, maka menjawabnya dengan kasih sayang, sopan santun. Rauf santun, rahim dengan penyayang. Sahibul khulqil adimi, pemilik atau akhlak yang maha agung. Kemudian sal amma badalaka, tanyakanlah apa keperluanmu. Fa ini la anharosa ila, aku tidak akan menghardik orang yang bertanya. Tuh. Jadi kan anu nanya teh tong nepikeun kasieun gitu. Sieun dicarekan nek nanya teh. Wal agdabu ala ahadin, aku juga tidak akan marah pada seorang pun. Payang tolikul arabiyu, maka berangkatlah orang Arab itu
yabusu ilaihi ma fi qararatin nafsihi, apa yang menyebar anu aya dina hatena, fi qararatin nafsihi, dalam ketetapan dirinya, min dununin wa tasaulati, dari sangkaan-sangkaan dan pertanyaan-pertanyaan. Wa qabla an yas'alahu yansuduhu wa yukhallifahu fayaqulu, sebelum dia bertanya dia itu yansuduhu, suduhu teh kamari maknanya adalah bersumpah dulu, wa yahlifuhu sama ya sumpah. Fayaqulu as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka, aku bertanya demi Tuhanmu dan Tuhan sebelummu. Allahu arsalaka ilan nasi kullihim, apakah Allah yang telah mengutus kepada manusia seluruhnya? Ai hal anta rasulun li jami'il khalqi, apakah engkau seorang utusan Allah untuk semua makhluk, kama tada'a wa taqulu, sebagaimana engkau akui dan engkau katakan. Fayajibuhu rasulu Allahumma na'am, maka Rasul menjawab iya, enggak saya gitu. Itu ditanyakan, dipanjangkan supaya hayang dipercaya. Orang modanya betul leres abi teh leres nabi diutus untuk gitu nya gitu ya, Rasul cukup. Nah kemudian wallahu syahidun ala ma aqul, nah ini untuk tendensi bahwa ada jaminan Allah itu menjadi saksi terhadap apa yang aku katakan. Wa yas'aluhu su'alan akhar, dan bertanya lagi dengan pertanyaan yang lain, muqsiman alaihi billahi, bersumpah atas nama Allah, an yaqulal haqiqata wa la yufiha, supaya mengatakan hakikatnya dan juga tidak menyembunyikannya. Halillahu amaraka an nusalliya shalawatil khamsa, apakah Allah yang telah memerintahkanmu untuk sholat 5 waktu? Fayujibuhu rasulu, maka Rasul menjawab Allahumma na'am, betul demi Allah. Summa yas'aluhu anis saumi wa zakati, kemudian bertanya tentang saum dan zakat. Wa fi kulli maratin yunashiduhu billah, dan setiap kali bertanya dengan pertanyaan yang baru, dia itu bersumpah atas nama Allah. Jadi dia butuh keyakinan, kepastian, dan juga meneguhkan orang yang ditanya itu benar mau ngabohong gitu, mantak disumpahan heula. Nah kemudian payu'linu a'rabiyu islamahu, kemudian mengumumkanlah orang Arab gunung itu keislamannya, musaddiqan nabiyal azima, membenarkan nabi yang agung tersebut. Fi kulli ma ja'a bihi, pada setiap apa yang datang kepada nabi, wa akhbaro min syara'i dinil Islam, dan juga dia mengabarkan syariat-syariat agama Islam. Wa yaktafi al-arabiyyu bi ishari islamihi, dan tidak merasa cukup dengan memasyhurkan keislamannya. Bayuridu an yakuna jundian min junudil Islam, dia itu ingin menjadi tentara dari tentara-tentara Islam. Wada'iyan ilallahi, dan menyeru menjadi dai kepada Allah, ila hadad dinil haqi, supaya orang lain masuk ke dalam agama yang benar ini. Alladzi tardahu Allahu li ibadihi, yang telah Allah ridhoi kepada hambanya. Fayaqulu, maka dia berkata, amantu bima ji'ta bihi, aku beriman terhadap apa yang engkau datangkan, terhadap apapun yang engkau datangkan. Jadi iman mah lain ka nabina nya, lain ka Muhammad secara pribadina, tapi pada apa yang didatangkan pada nabi-na nya, wahyuna yang diomongkeunana. Da iman ka nabi-na sebagai orang jujur mah tiba heula ge ariman orang jahiliyah. Tapi iman itu adalah bima ji'ta bihi, terhadap apa yang diturunkan Allah kepadamu. Nah, ieu kan loba goncanganana teh. Terutama ketika turun Isra Mi'raj. Kan ieu teh di luar nalar atuh. Aya jami ngan ukur sapeuting antara Baitul Maqdis jeung Baitullah, sapeuting bolak-balik terus ka langit. Can aya pesawat, can aya ulang alik, can aya traveloka,
Aya nu kitu tah ieu juga bisa gitu ngaku-ngaku tah iman bimaji tabihi terhadap apa yang didatangkan. Katingali itu henteu justru kan Nabi itu hanya mengakui bahwa ia Isra Miraj ningali itu henteu nya ada iman mah kitu iman mah kanu katingali hai katingali mah lain iman naon yakin katingali mah yakin lain percaya mah pada sesuatu yang tidak ada tidak kelihatan maksudnya tidak kelihatan. Nah, wa ana rasulun min warai min qaumi dan aku juga cek orang Arab gunung teh aku utusan dari kaumku yang ada di lembur abi teh diutus karena nyakeun bener henteuna wa hakada yang tasyirul islamu fi asyiratihi dan kemudian dia menyebarkan Islam itu di keluarganya bisa babi sidqihi wa ikhlasihi dengan sebab kejujuran dan ikhlasnya. Pamakana su'aluhu rasuli maka tidaklah pertanyaannya pada Rasul itu ta'natan menyusahkan. Innama kana tasabutan tayayaan tasabutan itu hanya peneguhan. Jadi ieu teh geus apal saya nu ngabejaan tentang Islam teh nanyakeun deui ka Rasul teh ingin menetapkan hati butuh ketetapan keyakinan. Eta dan diperlukan ku urang mah jaminan kepastian makanya dengan istri di tas diberi perhatian ya kitunya tapi tidak diberi kepastian mau tidak mending diberi kepastian tapi tidak diberi perhatian tidak oke. Nah, tapi nu paling pokok mah kan kepastian mah orang teh tenang kepastian itu tenang. Nah waya lahu min arabiyyin labibin ya wahai orang Arab gunung yang sangat cerdas iltaqa bin nabiyil habib yang telah bertemu dengan nabi yang sangat dicintai wa fi jalsatin wahidatin pada tempat duduk yang sama satu intaqala minadz-zulumati syirki dia telah berpindah dari kegelapan syirik ila nurit tauhidi kepada cahaya tauhid wal imani dan iman. Nah, ieu teh ti lembur nama geus apaleun tentang salat, tentang zakat, tentang Nabi Muhammad diutus sebagai rasul. Jeung cigana mah anu ngadugikeunana oge da jelema nu bisa dipercaya. Utusan Nabi teh sahabat teh balalagur gitu. Tapi ya jelema teh hayang kaalaman serangan bener Nabi teh siga kumaha. Nah, tapi untungna teh memang Nabi mah kitu. Jadi sifatnya tidak berbeda. Coba lamun nabina misalnya tanya berlaku seperti para pembesar Romawi, terus ingin dihormati, sigana mah sanajan bener oge teu daekeun nuturkeun, tidak mau masuk Islam. Daku akhlakna ge goreng. Nah, makanya di dalam judulnya Imam An-Nawawi itu memberi judul Nabiyur Rahmati. Nabi yang maha pengasih yu'alimul Arabiyya jahil mengajarkan kepada orang Arab yang tidak terpelajar. Ada yang mau diskusikan? Silakan. Ini panjang ieu nanya. Ada gini. Ada yang mau ditanyakan? Silakan. Marketing katanya. Kalau tidak ada, insyaallah kita bertemu di hadis ke-39. Ini rada rame. Azawaju tariqul ifah, menikah. Jalan menjaga wasaadah. Insyaallah. Ada Mi ulah absen.
jar cenah ulah absen cek ya Mi. Insyaallah kita lanjutkan. Aku qouli hada wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.